mami nga nga mabirukan mi ma'am ta celebram may kumati birthday na tatama mo mas tamot di na masama na ma'am. Imbes anaragsak arambakan kumati pamilyada Marina ti may 80 ataw na panagkasanga itangal daw ti inada ani Conchita Angeles nasukatan daytoy tiliday. Nasarakan ngamin abang kayen ti inada iti irigasyon apaset ti sitio Magmagay Barangay Deet Tayum Abra pasado alas 9 itay bigat kalpasan ti agarup may sa aldaw a mapukpukaw. Una ti pulisya may sa amanalon ti nakakita iti biktima ken posible anat nagdaytoy iti irigasyon nga aguneg ti agarup 2 metro. Ada may isa nga may dito nga farmer linmabas dito nga kanakan ni kapitan mismo. Iso na nakakita. Iso nga in-report na ni kapitan. Tapos intawag mat ni kapitan kana kami nga dagdagos. Natinag siguro dito kan naisalat ijay host nga di ma'am. Ta iso mo tinabutan mi nakasalat di bado na jay host nga dakkel. So bale ditoy mismo sa irigasyon bale kas possible nga natinag. Yes ma'am. Imunan iti daytoy agarup alas 10 idi kalman. Manipod iti pagnana edenda iti sitio Maway, Barangay San Marcial, San Isidro, Abra. Nagpaytulod ti biktima iti Peñarubia, ken daytoy ti nagturong iti Barangay Arab Pidigan. Nakadanon mo ti Arab ma'am. Nangan sa kano pa lang maijay ma'am. Di makuanda kano nga kwa. Alas 2 kano ma'am awang kano mo di kwa naglibas mga pimanawon ma'am. So dayay nagbirbiro kami ma'am. Tapos ada nakakita ti bangged ma'am. Parte ma'am. Ito'y kastoy kano tabra balay ma'am. Nakita kano di apo na ma'am nga adijay sa mga binagaan na. Hingka jay paradaan jay lansen nang ta ilugan kantong agawid agraw na man lama minsan kung na nagsubli ka nakakijawang mutun ma'am. Iti alat ti CCTV, makita ti biktima ang naglabas ang magmagna iti poblasyon Tayum Abra idi kalman. Idinto awan met sarday ang nagsapsapol ti pamilyada Marina iti inana. Naamuan nga ugalin ti biktima ti agpagnapagna. Ngem daytoy ti damo nga immadayo ken kuna ti pamilyana tunggal makalipaten daytoy. Ninamnamada ang masapulan na daytoy ngem daksang gasat tamaysan abangkay ang nakita da itay bigat. Hindi bagadan ma'am nga danalmos nga bakit amumilat ang isunan ma'am. Nasakit na tinakam niya ma'am ta isisuna lang pa yung mga natidang ay namin. Napampay mo ni tatang miningam niya nga ron ma'am. Awatan milatan ma'am sa tinapasamanan. Jessica Bureta, Balitang, Solid North.